Bru Infotech YouTube channel wo naitongnai rao no joto suh khlum bai khakchangmo kau skang thai no sasao phi ou. Abo dei khe tini yo chung, bo aini yakgra sang achouh tongnai no brouh ba le joto sipai tongnai, bo khe FM Bru YouTube channel bagraha se, akhe bo ni channel wo chung joto suh, Mizoram phathar, abo dei khe Bangladesh, Manipur, Assam joto suh pho no bo no sini ya pho no gbang le kroi na. Are phi pho, khnang wo, bo no personal introduction bo ni mmung abo dei khe mtui tong, abo dei khe, bo ba taoh ba, broi rao lam de laiya de rao khnang bo joto suh sanai jori nai, abo dei khe, aini mmung khe Darjuala Molsoi se, ang khe Mizoram ni, Lawngtlai district wo tongnai Saibo Paranche, ang ro wo Bru Baptist Church Assembly Waichrama wo phai mi, abo dei khe bro phaimo wo chung, Isor chubai tuithei ye himba tini chung malai ya, brouh rao bai chung malai ye, himba tini chung, nuh chu tongmo zaga rao chung nuhphai mai ha, betha khakchangmo kau ma sa ou, abo dei khe taoh wo, chung program, are sa khe klau pho no chung kauma kaukting salai tong ni pho no chung ya, himba tini ro aini yakgra achouh tongnai, bo ni pho no somoi kephehma somoi wo bodei khe jo kroi nama ang bai tini chung kaukting salai nai jo bo bano ri bai betha bo ni sahka pho khakchangmo kau ang sam se ha. Abo dei khe taoh wo le skangther wo, bo ni mmung abo dei khe tesa thanng dei, mtui zaga wo tong abo dei khe, pora rao tma rao joto suh bo ni personal introduction je gothemo suh bo, rigra khe ham bando. Khe joto no bari khe khakchangma yaphai ou, bini channel ni through khe yo. Khe je aini channel wo nai ye, bini channel wo naiphainai rao, nrao joto no phan khakchang ou. Mung khe bo nrao joto ni nangkhruhmo, nrao ni help se hing ye ma chung ou. Khe skangther le ang aini self introduction ri nai. Aini stage mmung je nrao joto simo khe FM Bru hing no si ou. Khe bo le aini mmung boileng ya. Aini abo FM ni full form ang sa ri nai. F khe Pholen, M khe Molsoi se, abo aini mmung bai banji no dalao ye FM khe mi se, hing khe jati to chung Bru ha bai hing khe Bru hing ri ha. Hing khe abo taoh aini bosi running tong ou 22, aini bosi kholpheh ni ha na. Khe ong ye, khe ang taoh wo aini education career wo graduation khe tong khou. Taoh aini last year no ha na, taoh wo tre, taoh wo nrao video nai tongmo ni tre talha khe aini graduation pai ha. Khe ong ye tong ou. Khe ong khe skang yakgu nai pho tong na, dale talha yakgu pho no naimai nai pho, nainai rao pho no tongmai nai. Bo wo sam se. Khe aini self introduction le bosu no ong ra ha hing ye nrao no ma siri phim se ha. Khe dele jang channel bagra chini bung tre aini bagoi simchumo tong khe nrao no sakhouh khnari mchumo rao tong khe bung ano sung khe ang nrao no sa hing ye khnari nai. O, joto suh taoh bo ni channel chini FM hingmo ni ortho, Pholen ne? Molsoi, chung le painje thanng se ongphi tong ha, ang pho Molsoi painje se, khroh no gothe thanngphi ha tini chung malaimo le, painje thanng ha, mthui thanng ha, khroh chung malai ha, betha khakchang sa ma tong ou. Abo dei khe, bo ni channel no chung ma brai nai, description no pho no ang link ting nai se, nrao thanng ye check nailai di, video, music video kaham ma rao gring nang rao ma khe brao bo nije nije actor khe bo, banomo pho no tong ou, betha khe krungha, actor pho no ong ha, abo dei khe, brouh talented person se bo, aro mi bo ni channel no pho ma brai nai, taohsa, taoh wo, growth ong ya le hing ya, tre, haba karuh karuh khe, haba kamo le thaoh jora se kroi, aro mi chung help khe le nai, bo ni baoh panda saingkhrouh khaoh phim se ha. Abo dei khe taoh wo chung bo ni personal introduction no chung khna ha, abo dei khe taoh wo, nung ro Bru Baptist Assembly wo phaimo no klái ou ne? Akhe, nrao ni taoh wo bo Muja hingmo tongphi ou. Bo Bru Baptist Church wo taoh wo chung khe Saibo Pastor Muja ong tong ha. Akhe nrao phaimo tma Muja ni ongphi la? Chung khe Longkai Pastor Muja ni phai ou, Damsara Tripura ni ching yo. Longkai Pastor Muja ni phai brao khe. Bo Damparengpui bai Longkai Pastor Muja taoh wo nrao phaimo, kilometer bsa sole hakcha no? Google ni dei yo tha phai khebu, 90 plus ong ou, are pho chini self experience le chung jepho 110 kilometer rao ma khe mi dei khe ma tong na. O, aro nung nai, chung phaimo khe ma bre nai, yang Mizoram ha thaohmo ni phi ste, Vasaikai khe LADC area le pai ha, sinai le tongnai. Vasaikai chi phaisa khe Vasaikai to chini para khe around 7 kilometer se, abo ha se khe Mizoram ha thaohmo ching yang chung pho ha thaohmo suh phaisa tong mi. Akhe brao khe chini lai le sal sampha thaohmo no klái ou, Damparengpui ching le. Chung pho sa yang chi phaimo, sanoi hoha noi phi ste, abo suh tui ta ma khai wo chung pho. Akhe uro lingla, uro lingla khe abo paiphi ya khe. Akhe taoh le chung, bo ni personal introduction no chung si ha, abo dei khe brao Pastor Muja ongmo rao si ha, Longkai Pastor Muja chi phaimo rao chung joto suh khna ha. Akhe taoh wo, bo chini Bru Baptist Church Assembly wo phaimo wo, nrao ba ma broi nai bo rchanai mthoh gandol hingphi sti ne, aboro rao kláisingmo de ong? Ang kláising ya ni mano, chini Longkai Pastor Muja ni choir tuimo kláising ya ni mano, are pho chini exam khe just 1 week skang se pai tong kho, khe mani exam bo pai ha, hing khe jang election bo sampha thanng ha, khe thanng bai ye ang bo rcha dol wo bul sing mai ya. Arphuh no rcha dol wo bul sing mai de mai ya thou, jang conference le attend khe nai ha hing no ang phai nang ha na. Aro no saoh keha ni saohthaihmo se ong ha. Ma broi nai taoh bro nung graduation taoh paisuh ya kho ne, complete suh ya kho. Abo thing yo ma broi nai exam paimo ba khe, Tripura state wo election miya pho se pai mi hing khna ou ne. Miya bo laithanngmo date 16 wo, 16 February wo bro khe Tripura election tongmo bai ma broi bro ni jo pho no betha tight no hna, rchamo rao pho betha snu souhmai ya khe, gbul sing ni mchu pho gbul sing mai ya pho nung thanng, are phi pho Bru malai sraomo hingmo chungmo se bo ni khaphang tong hna hing ye bro Damparengpui Bru Baptist Church Assembly bo phai hna hing ye ang ma chum kauma se khe taoh wo le, taiphuh wo bo ni personal introduction ang sungmo bo ni mma-mpha mung pho sakhouh ya khona do ma chung ou, sa sakhnari ha se khe ma broi nai, houhgra zagra sasu snilaimo pho tongsamai phi yo hna khe. Akhe ma broi nai taoh ska chini brouh rao le chini mmung rao kha ma broi nai tani generation stage dei khe chung khe phalamoi. Akhe o mma-mpha sing khe, buichu bora rasi rao le sinai pho tongsamai ou. Ang ma sa sakhnari ha se khe. Aini apa ni mmung khe Motilal Reang hing yag ou, amo ni mmung khe Rombaboti Reang. Houhgra rao, umchai mchai rao le khna khe ade le sinai pho no tongmai nai. Bang khe chrai ching chrai le silai ya, houhgra ching houhgra to silai ba. Are no taoh sa thanngmo kau bai se. Hing khe taoh wo bo aini bo channel Bru Infotech YouTube channel wo khe ang ma broi nai gbung gbung para thanng exploration khemo rao ang video tuisa tong ou. Akhe taoh wo pho himba tini bo chung ya bai asa ya somoi yo himba tini bo aini yakgra tongnai FM Bru, bo no ang ma broi nai malai nai pho chung ya. Ma broi nai bro khe chini hai skang YouTube channel rao pho run khe sao ye, ma broi nai houhgra no ong thanng phi ste growth ongpai ye taoh wo, brao bai khe ang malai mai betha khakchangmo ma tong ou. Ade khe taoh wo bodei khe malaimo jo somoi khroh ongthou phi ya khe brao bai sasu malai kauthai hathái ni kaungting malai phi ya khe ong kha tongthai yang tong. Abo ma khroh taoh wo chung jo somoi kaham malai chung bodei khe nrao ni buskang wo chung nuh yag tongmai kauma se. Abo dei khe taoh wo chung brao tongmo zaga rao chung si ha joto suh. Akhe taoh wo bo chini Bru, chini tani generation ni phi sti, taoh bo chini generation, going generation wo chini Bru juaing rao ni sahka wo ma broi nai bo YouTube channel bai ba ma broi nai chung ba haba kamaimo de tong, ang main point ang sa ni mchumo le, YouTube channel ni chung betha khe thung ye khe saphai ha sing khe nini experience ching sa audience rao no do motivate mo ong kha sakhnari ma nung sa, abo ma ang sung mchumo le, YouTube channel ni chingba chung ba himba broi nai chini Bru paini chini juaing rao pho chánma mthai ba tong de tong no, abo dei ma sa nini experience ong ching ye. Hing khe ang pho no taoh wo ma broi nai aini channel pho ang run mo gbang baluh ya kho, ang pho pura kasuh ya kho mo gbangma tong ou. Akhe brao le ma broi nai chini lai houhgra hing phi sti, chini lai skang run nai, abo ma brao ni experience rao pho sa sakhnari ga di hing ye ang pho no brao ni ching ye snuh ye gbangma tong nai, abo thing taoh wo sa sakhnari kha bando. Acha, bung khe bini question mosto kaham se, betha kaham se question bo le. Aini life experience ongmo ang being bai chung no brekhe nai ya, bini chung no kma sa abo ang lob, tips to tips ang sa khnari nai. Gbangma brouh rao bo kau kma sa khnari ya keha no pho, arpho ang aini self opinion, nrao pho no silai di, hing khe nrao pho choung ye YouTube khemo ba hamo de hamya nrao pho choung ye tang di na. Khe YouTube wo samung tangmo kha choung khe hamo, kha choung khe hamya. Hingmo to kaham bai hamya tong ou, kaham khe buktui yo. Taoh ang YouTube khe mi se, nrao ano si ha, bung ano si ha, chung malai mai ha. Ang YouTube khe yang khe malai pho malai mai ya, si pho silai yang khamu. Khe YouTube khe thing yo tre chayama khe being chung no, akhe brao kaham hing choung ya. Aini ang kau bini sanai bo being chung no, chung no baoklai hing choung ou. Ong ya de. Nrao akhe de ma tong ma tong. Akhe are no chui yo chung no. YouTuber, YouTube khenai rao no khe being baoklai hing choung ou. Specially chung khe vlog mang khe thai ya mani chung music video khe ou. Chung video khe nai khe chung model nang ou, broi rao nang ou. Friendly speaking, srai prai khe sami na nang no. Broi nang ou hing khe aro chung lo video le broi keha bai phano chung shoot khe mai ya khe tre video hing khe chung tre being no la ye ma khe ou, khe bo dei khe ma rao wo being. chung no tre naithao yama khe nai ou, mchang yama khe nai ou. Khe bo ma chaya khe ha, kaham khe bo time pho samo, nrao chung no sning ha bo mano. Hing khe YouTube le khe di, arpho mainai content kaham tuibi di na khe, like, explore khe di zaga zaga, taoh wo bung pho Dampareng poi nuh ya kho, tini no first time o thanng le nini? Oh, first time no. Aini bo bai khe second time. Amini chung boro phai ye, ada ada aini channel wo nai ye thanai pho no tong na khna, are pho. Chung mobile rao nai ye chung naithaoma khe nuh khe chung bukboi man pho thanng ye, berai mchu ye, phai ye berai phaimo rao pho tongmai ou. Khe bai ye bo vlog video ma khemo rao video, YouTube rao video khemo le mosto khe kaham se. Nrao joto pho inspire ong di, YouTube wo samung tang ni mani ma hing khe nung video khemo ni rang ha ya, nung rang ri ni nang ya, are nini net pack se thanng nai nung. Achouh ye Facebook ni video swipe khe nai pho nini net pack le pai nai. Nung samha video shoot khe YouTube wo data pho nini net pack le pai nai. Khe tongba wo nung aro wo khauha mai pho nini mangna thanng ya, bo se ang vlog khe ou. Hing khe abo ang vlog khe ma rao ni rang khauha khausu mai ou, abo dei khe no. Bo no kaham le. Khe being pho chini India haktor ba pho being pho YouTube ni ching yo rang bangma lakha lakha chá ye dao ye tongnai pho no tong ham no panda wo. Chung pho brao dei khe de ongmai ni hingma chini khaphang pho no choungmo tong na. Khe bo se no aini YouTube ni bai sani mchungmo kaukma le. Are no koi. Taoh wo, bo ni ma bai nai channel, Rangkhau Sasoi hingmo ni kauma wo ang, khaphang wo le sung ni mchumo le tong ou, mas khe sung si ya, bo le ma bai nai YouTube community guidelines wo pho, chayamo, phehlemo tongsamai yo thing yo, bo ni income joto suh le ang sung pho se sung si ya. Taoh ska khabo ma bai nai YouTube rao khabo betha khe, brao ni guideline wo strict mo ma samung brao khe tingtha thing yo. Akhe taoh wo, tei bo sathangmo loge loge aro no bo YouTuber rao no khe, baohla pho hing ou, chini oyang tongnai rao khe chung le gbor hing na khe. Gbor, brouh gbor hing ong kha, gbor da da khe hing pai na khe chung khe mobile rao tui khopai nai je thimai thing hing grouh sa nai, thimai thanng nai, sang sang pho kau sa thanng nai, abo khe gbor hing yang, yang bai khe baohla je chá no tong ou, yak kau le, jan jan tongmo ni ma bai nai style ong thanng ba. Akhe, are no bo YouTube channel chung run khemo taoh wo, chini Bru baithang wo ang sa, saruh ni mchu ou. Chung khe bo YouTube channel bana se khe, beni subscribe, beni nangkhruhmo nang ou chung. Aboro wo brouh ba le ma bre sa hmi subscribe khruh wa do hing khe, aini experience do. Ma hing subscribe nai nrao rang la phi nai. Chung subscribe nai nrao rang la nai hing om kau. Na, bo khe aini experience do, nrao le malai ya phung samai phi ou. Malai ya, malai ya chung pho. Bo le betha common, betha common matter se bo. Subscribe khemo le, abo ktaoh khe ma sa si ni se, mangna thanng ya le khe abo se ma bai. Aini yak soi pho pai ya, rang pho ma ri ya, ang abo se mi hing ye ang hospital klái pho lum pho thanng ya. Kau bai sa khe na. Abo no chung YouTube wo video snam khe, Hindi bai phongtho, kau bai sa bai phongtho, English bai phongtho chung sa ou, "Welcome to my channel, subscribe to my channel," hingmo le khe. Ano pho personally aini WhatsApp wo, Facebook, Instagram link mai ou ang channel gbangma wo. Ang subscribe khe ma ming khe ang mangna thanng ya le. Subscribe khe thing aini rang pho thanng ya le khe ska. Abo se, nrao bo subscribe khe khe lai di mangna thanng ya. Abo no kau ma no taoh wo chung sa ye ma mile thanngmo khe. Ang pho no hing yo taoh parak parak bui bui exploration video khemo hai takhu aini channel subscribe khlai do. Ma hing subscribe phi nai chung subscribe phi nai no rang la phi nai ong. Akhe ang bo YouTube channel run sa bo le 100 subscriber pho song ya kho. 100 subscriber le koi so kau rang mai ni pho se yam chuka le view lakh pho phai tong di mahar thok kroi. Taoh wo chini YouTube community guidelines wo, ma bre nai, chini criteria tongmo se 1K subscriber plus 10 million short views plus 4000 watch time se abo nang ou. Samai no mai nang ya takhu rao. Taoh wo chung bo video dei khe exploration ma bre kau teng chung malai ha. Na le chung tui phi nai, are nai phi nai. Ong salai phi ha brao le hing taoh bo rang la ni ma thung, rang la ni ma thung, rang la mai ni ma thung salai phi ha brao hing, ba le chung pai tong na taoh ang si ou nang ni kha na nang nai nai rao. Abo dei ya takhu rao. Bo chung YouTube live phlai ye se chung ma bre nai, yang ha manang, yang ha manang chung malai ou, nuhlai ou, silai ou khupor. Akhe taoh chung bo takhu FM Bru song rao pho brao se music video jugal ya snai ha sing khe chung, Bangladesh de tong, Assam de tong, Manipur de tong, Tripura ha thaohmo de tong. Ba, chini Bru pho betha ha ba kaha le. Music video kam kam naithok, content kam kam. Ma bre nai, chini video pho quality kchuk kchuk kam kam khe chung nuhmaimo rao. Tman gote o ka bo. Bo bra srangmo, ang srangmo, nung srangmo, yang srangmo, abo ba gote se chung nuhlai ou. Bana rang mai ma se, ta chung le sti, abo khaphangma khuilai di rao do, takhu rao. Hing khe, taoh wo bo chini FM Bru pho no bo ni channel wo video taoh wo nung, totally bsa jila upload khe ha? Bo vlog video bai klom talo khe 208 de, de nung khna pho exact Ang samai ya ang tha. Ang pho asuh abo no nai chom thai ya ba pho approx 210 ni bsing yo ha videos. Akhe subscriber bsa kaha la taoh wo? Subscriber taoh wo 73,000 kaha, da sa khe 100 kanai ha. Are mi je bini subscriber rao nai tongnai rao no phang kchai ou. Aini 100K subscriber dai kari nai ma khe di hing ye. Aini, nrao ni bai keha surprise pho no tongnai, aini 100K subscribe bar hit ong khe ang giveaway ri nai, giveaway hing khe brekhe hing khe aini 1 lakh ni bsing yo subscriber keha no ang manoi dam ruh khe ma keha gift ri nai. Bo ma aini channel ni through pho ang khnang bo, giveaway ni baoh le ang sakhlai nai are pho, bini channel ni through pho, nang khruh dei, nang khruh dei pho hing ye ang sakhruh mi jona. Do abo aini channel nai tongnai rao, bo bra kau sa wo betha khaphang ching no tuilai di, 1 lakh subscriber ka sa khe giveaway big surprise bo ching ye mai ni ma tong hing ye nrao silai nang do. Abo khe chung jo kbang pho no lani chounglai ya, abo khe chung, ang ma bre na aini khaphang wo khakchangmo, malai ye kau samchumo le, kbang pho no chung salai tong ni pho nang ya khe chung somoi pho no kpheh ou. Hing khe taoh wo, last wo ang nono kau sa sungchumo le bo chini Bru community, chini society bai, abo dei khe chung bo YouTube thungmo, abo dei khe chini bo, internet hing phi se ta ska generation no chung thungmo ba. Taoh wo chini Bru society wo ba ha ba kamo dei de nung akhe kusu de klái kakho, ama, sakhnari kha bando. Betha bo pho, betha question kaham sei. Bo, kaham pho no hingmai ha, hamya pho, arpho kaham se le hamya ma se bang ye lom tong ou hing ye nuh ou na taoh wo jora wo. Smartphone ba phai ye chung smart le ong ya, are pho chung tre se gian ka ya dei khe ong ye ma tongmo rao tong ou na. Bekhe hing khe chung smartphone ba phai ya khong pho le chung lekha no saohthaih ou. Taoh khe chung lekha smani mano le asum khari thai ya je pho. Aro wo se chung tini, 24 hour ni bsing 6 hour, gonta douh le chung smartphone tang phai thi se chung time waste khe tha. Ata chung le YouTube khe ha chini social platform wo sa le chini, wide range tong ou, chung sa le tang ha. Abo to mchang ha. Are pho je mungha khe ya rao student life chrai steh steh khe nai rao pho smartphone bai khe busy ong thanng ye chrai khnai pho houhgra ni kau pho la ya khe thanngmo rao pho taoh betha khe nuh ou, ong ya de. Khe bo ma betha khe hamya ong ha. Bo le chung bchi ye, ang le taoh wo le, ang le nosto ong ma se ong tong ha hing ye si tongmo ni khaphang wo moi tongmai khe, bo no chung yak karnai pho no nang ou. Khe mani smartphone le chung use khe nai no, social media pho use khe nai no. Nang mi hing no snama mi baska. Are pho je nangmo nangmo jora wo use khe ye, nangthaih ya khe no khe use khe ya toingmai khe, chung tre kaham lama wo souhnai hing ye ma choung ou na. Are no, bo taoh wo, takhu samo kau bai no. Tini yo chung kau salaimo khe ma YouTube related khakhlo se, chini topic pho thanngmo dei pho nung thanng ou, ma ong khe ma sa ya pai ya. Bo pho no YouTuber se, ang pho no YouTuber se. Taoh wo chung ma bre nai keha suh, hamchamlai ri, lung khe ye bano ye tang tuimo no thanng chung kau malai sa se khe hamchang khaoh bai ro chung ma salai nai. Abo dei khe dongai ri tuimo thanng ye chung berai kau salai se khe abo bo dongai ri mkha klang no ma salai nai. Ma ong khe taoh khe bo aini takhu FM Bru channel bagra khe bo pho no YouTuber se, taoh wo bo ni channel wo video, 200 plus ne, video upload khe pai tong ha, subscriber pho no betha bang ou, arpho tre, 1 lakh subscriber dai di kar di hing bono ang, bo ni baoh panda wo saingkhrouh phi ou, channel description link wo ting ou, nrao thanng nailai di. Akhe, thaohmo ni ang sasu saruhmo le bo social media platform ang samchum le te bung takhu, sathomo loge loge wo chung khe bo internet purthimbi yo taoh wo chung, tong ou. Mobile phone, smartphone chung tanglai ha, thunglai ha chung. Tang mi ha sing khe chung ma bre nai, chini skills, abo dei khe chini, bo personal ability joto suh ta ska le bo especially YouTube le commercial platform taoh le biggest dui sing tong ha. Chung joto sipai nai. Abo dei khe like Facebook, like Instagram, like WhatsApp, abo le chung Instagram rao, WhatsApp rao chung, akhe Facebook rao reels ma ta chung upload khe pho aro income se gbang tong ya, ne? Abo thing yo chung bo YouTube thung mi ong ha sing khe chung bini, channel nang mosroh nai mani, taoh chini Bru ni channel pho mthoh gbang gbangma tong ou. Music video bano nai, news bano nai, abo dei khe explore video bano nai, like ang taoh dei khe bodei bano nai, gbangma tongpai ou. Abo dei rao no phone rao thanng ye naikhruh ye support, subscribe rikhruh le di hing ye ma saphi ou. Bo social media platform wo chung mobile phone thum de, abo dei khe chung internet pack rang da ye chung mma-mpha no saing ye chung rang khorsa khuimo, abo rang khorsa khuimo no chung brekhe gun banang mai nai, like, nung YouTube channel banang mai ha sing khe, betha khe tang mi ha sing khe betha khe tang khaoh di. Tang ya khe bo tang ya. Akhe nung kheto phi ye, sleh phi ye ong tong ha se khe, kuiso ka wo ha ba mthai ma chánai kroi are ong mi, taoh like chini bo takhu FM Bru channel rao pho, brao pho yaphang raisa phuh le betha struggle na brao pho, khaukchima malai nai. Abo dei khe ye, khaphang wo ma bre nai, khaphang lingmo somoi pho no malai nai. Taoh wo le ma sing khe, mchang ye gring tong ye ongsa phai ha brao le ma bre nai khumbar baruh baruh ongsa phai mi. Akhe brao ni loge loge chung khe taoh ruhphreh salai tong. Are ong mi takhu rao, tini chung kauma kaukthai salaimo le mai bre nai, chini takhu bungso, chini stage, chung bai bahala bahala ong nai no hing phi ste. Chini baoh panda khe ye, ma bre bo ni chicha ye chung inspirational kau pho no chung no sakhnari ha, YouTube ni kauma abo dei khe social media ni kauma abo dei khe chini society bai gothemo gothe rao pho no bung sa tha. Akhe ang pho no sasuh besi re samo joto suh no nai tongmai ha sing khe khaphang choh laruh ye, kau lanaima kauthai tong khe bo lalai di, abo dei khe no chaya khe bo chaya se si abo le. Abo dei khe taoh wo chung, bo chung kauma salaimo nrao. Chamo kauma abo dei khe nrao ni khaphang wo sasu sasing naima tong ha se comment section rao pho no thanng ye, bo le bare se are no cha wo chaya hingmo nrao samai ou. Abo dei khe, tola pho ang WhatsApp group khe khe ting ou, abro nrao phai pho join lai mai ou. Abo dei khe, bo aini channel wo, only exploration video mangthaih ye ma bre nai slungnaimo tma tma joto suh, tech related video rao pho ang, wahala khe banang phi ou, ma bre nai chini Bru painji wo, ja backward zaga rao wo, taoh ro Damparengpui rao le backward pho hingmai si ya. Brao le ma bre nai, like, small town dei tha. Nuhthai around 1000 above ong thanngmo zaga rao le, ma bre nai brouh, sa chaya ther pho se, ma bre nai backward bai le sulai nai ong si ya. Abo thing yo ang samchumo le, bo chini backward zaga tongnai rao ni baoh panda wo phai ma bre nai bo YouTube lai phla ye, nang ni baoh panda wo ma bre nai, nuh naima, si naima, phrungmo joto suh chung salai ou, khelai ou, abo dei khe ye, rcham suh bajna khaoh bai khe bo hing takhu FM Bru rao song, brao tongphi ou na, brao ni channel wo thanng nai le di, naithao nuhthao ma bre nai, nrao khaphang sring sring to brao le brao ni music video play nai hih di. Lang lang thanng nai nrao. Abo thing yo, bo ni channel pho dai di, 1 lakh subscriber kari di, abo dei khe aini channel pho no subscribe khe kholai di hing sakhnari ou. Bo ni channel description no ang link ting ou, bo no, 1 lakh sure. Do, last wo taohsa request. Abo ma sa him se, abo dei khe chini program le bo suh dara no mthaoh tei nai, abo dei khe jo somoi chung gbang kroi. Aro mi, next video wo chung, uchih malai phi ni chung le nai joto suh khakchang ha, nai tongnai rao no sal kaham, jo kaham.